Azul fell-awen. Aql-aɣ srid seg yiɣẓer n Yiwaquren, ilmend n usmekti n tmerɣiwt n yiɣẓer, inebgi-inu i tmeddit n wass-agi-na d amastan, c'est un avocat, le président du club sportif olympique Rafur, Mass Taɣzuti Nabil. Azul fell-ak a Mass, ilmend n uheggi n l'événement ameqqran ara d-anunsiḍ keččini, syin akkin ad aɣ-d-temmeslayeḍ fell-as l'événement-agi. Mselxir fell-awen, lɛeslama-nwen. Donc, ilmend uheggi n leqdic n ssama n 57, tajmaɛit n Yeɣẓer thegga-d leqdic d amerkanti ara d-yilin ɣef teɣzi n setta neɣ sebɛa wussan akkenni. Donc, ad ikumasi, ncallah, ass n lǧemɛa amenzu n maggu 2026, ad ikumasi s yiwen n ccɣel icebḥen mliḥ, mliḥ. Wagi d le semi-marathon de Rafur, semi-marathon Iwaquren Rafur, akka i d isem-is officiel. Donc, ad yili ass n umenzu n maggu 2026, di l'Étoile, di taddart Iwaquren, taɣiwant n Mceddala, lwilaya n Tubiret. Mass Taɣzuti, mačči kan d amastan neɣ d le président n Olympique Rafur, d aɛeggal daɣen n tejmaɛit i d-yefkan afus n tallelt i leqdic-agi-na. Tzemreḍ ad d-temmeslayeḍ ahat ɣef le rôle n tejmaɛit deg uheggi n leqdic-agi, ladɣa imi keččini d aɛeggal bu sin yifassen, imi tettekkiḍ di lmaraṭun yerna tettekkiḍ di tejmaɛit. Donc, tajmaɛit n Yeɣẓer Iwaquren, ɣef wakken tesɛa leqdic nniḍen, ayen yeɛnan taddart, lmacakil d wayen icudden ar rôle-ines en tant que tajmaɛit, tesmektay-d myal tikkelt timerɣiwt d usgiǧǧi inezdaɣ n taddart n Yeɣẓer Iwaquren i yellan di 6 maggu 57, imi tagi nekkni nsemma-yas d tawaɣit, d tawaɣit d-iḍran di tallelt-nni. Donc, à chaque occasion, tettunefk-aɣ-d tegnit, nettuɣal-d ad d-nesmekti ɣef wayen yeḍran imiren. D acu, nesmektay-d 6 maggu 57, mačči s imeṭṭi kan, mačči s leḥzen, mačči s wayen yessexlaɛen, mi nsiya akken ad nerr timerɣiwt-nni, akken, amek ad d-tiniḍ, d iɣiɣden ara ten-txemmeḍ i ttejra akken ad tefsu, ad d-tefk ijeǧǧigen. Donc, nekkni di tmerɣiwt-nni, nuɣal nsiya, nettiyi myal tikkelt, ad s-nefk azal d akken d tamuɣli n usirem, d tamuɣli n lferḥ, d tamuɣli de l'espoir, imi negra-s-d leqdicat yellan ama deg unaddal, di sport, ama di la culture, ama deg wayen nniḍen. Myal tikkelt ara t-nexdem, donc nrennu-yas i leqdic-agi kan akkagi s tewzel. Aseggas-agi, ahil-nneɣ, ahil n tejmaɛit n Yeɣẓer Iwaquren, ad ikumasi s le marathon, mais mačči d aya kan i yellan deg wahil-agi. Llant aṭas leqdicat nniḍen, balak d asmekti kan akka, neɣ s lɛejlan, imi d akken ad d-ilint tegnatin nniḍen, ad ilin wigad ad d-imeslayen ɣef leqdic-agi neɣ ɣef le programme-agi précisément. Yella-d aseggas-agi, nerna-d le salon neɣ l'exposition de la femme rurale, ad d-tili l'exposition les arts martiaux, ama s warrac-nneɣ neɣ les associations yellan di l'Étoile n taddart Iwaquren neɣ de la région i merra, neɣ n lwilaya n Tubiret i merra. Donc, wagi d l'occasion, akka i tt-nettwali nekkni, nenna-d imi 6 maggu 57-agi tura ur d-icudd ara s Iwaquren kan, meɛna icudd-d à l'histoire n Lezzayer i merra, laxaṭer tagi, timerɣiwt-agi teɛna Izzayriyen i merra, d akken tcudd ar ttarix n Lezzayer. Donc, nekkni, d tagnit i wakken ad d-nini i Izzayriyen i merra belli tagi d la date-nwen, wagi d ttarix-nwen. Donc, ilaq ad nemɛawen akken ad t-nxedmet jmiɛ i merra. Leqdic icebḥen akkit, imi akk les catégories tekkint, irgazen, tilawin, imecṭaḥ, imeqqranen, yella-d umaynut tikkelt-agi s la femme rurale ara yekkin deg leqdic-agi iman-is tikkelt-agi, ahat tzemreḍ ad d-temmeslayeḍ ugar, akter meḥsub ɣef ccɣel-agi. Donc, akken i d-nniɣ yakan, ttilin leqdicat, nettiyi myal lsima ad d-nawi lḥaǧa d tamaynut neɣ lḥaǧa d tajdiṭ, imi d akken tajmaɛit myal tikkelt teggar-d tiɣri s kra n win yesɛan leqdic, kra n win yesɛan l'activité, yebɣa ad tt-id-yawi, mreḥba yis, tiwwura-nneɣ ldint i kra yiwen yebɣan ad yeqdec. Ihi, aseggas-agi, tella-d l'activité-agi, tettwaxdam yakan aseggas iɛeddan, meɛna aseggas-agi, ncallah, ad s-nɛiwed. Donc, imi terruysi tikkelt iɛeddan, aseggas-agi nenna-d, pourquoi pas, ur s-nettɛawad ara, u leqdic-ines ad yili d ameqqran, imi d akken ad nesɛu les invités ara d-yasen si myal tama, u daɣen balak ad ilin quelques invités officiels, bac ur d-nettanunsiw ara tura yakan, tagi, ayen ad d-iḍrun ar zdat d Rebbi kan i iɛelmen yis, mais bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli deg tikkelt-agi, leqdic-agi ad yili deg-s usnerni, u asnerni ara d-yernun deg-s ccbaḥa, ncallah. D leqdic yeddan akken iwata, d leqdic yettuheggan s waṭas n tayri d lebɣi i waddal, i le sport en général, akk d tmurt, meḥsub, acku yal lḥaǧa ara yeḍrun tcudd ɣer umezruy. Deg lecɣal iwenɛen, aheggi i umaraṭun mačči menwala i iteddu, imi mačči d yiwet, mačči d snat n tɣawsiwin akken nettwali ɣef ṭṭabla-agi zdat-neɣ, les échantillons i ɣ-d-tewwiḍ. Tanemmirt tameqqrant, ass-agi tewwiḍ-aɣ-ten-id ɣer ustudyu-agi, dagi srid seg Iɣẓer Iwaquren, amkan i textareḍ keččini a maître ad yili i temlilit-agi, axaṭer dagi i d-yebda kullec. Ayen i d-yebdan ur ikeffu ara, ad ikemmel ɣer zdat, ad yelḥu. Ad tzemreḍ ad ɣ-d-temmeslayeḍ ciṭuḥ ɣef les échantillons-agi, ad ɣ-ten-id-tessekneḍ yiwen yiwen. I usmekti, seg ustudyu-nneɣ, ilmend n lmaraṭun, d tikkelt tamezwarut ad d-banen leḥwayeǧ-agi. Donc, d tidet akka, leḥwayeǧ-agi d-twalam akkagi dagi, donc exclusivement, ass-agi i t-id-nesken i tikkelt tazwara. Donc, c'est un honneur deg umkan am wagi, laxaṭer nuɣal-d ami d amkan i yebda ttarix, nuɣal-d ar ɣur-s i wakken ad d-nesmekti l'événement-agi. Mačči 7 mai, 6 mai 57, tella-d tazzla deffir lɛafya. Ncallah, nekkni le message ad d-nefk imi d-nuɣal s amkan-agi, tikkelt-agi d tazzla deffir ṣṣeḥḥa, deffir ssɛaya, deffir la santé. Donc, akken i d-twalam, exclusivement, nniɣ-d belli yella le t-shirt officiel n lmaraṭun, le semi-marathon, imi d tagi d tamenzut ara yuɣal officiellement d le semi-marathon professionnel, le semi-marathon de Raffour, am akken teẓram aseggas-agi ad yesɛu 21 kilomètres, parce que le semi-marathon officiel yesɛu 21 kilomètres. La médaille, pour la première fois daɣenni, c'est une médaille personnalisée, s yisem n l'événement, s la date n l'événement. Yella dagi le t-shirt-agi arbiɛi, wagi nhegga-t-id daɣenni pour la première fois i d-yella ccɣel-agi, c'est pour les organisateurs, i wakken ad banen, ad ufraren par rapport s inaddalen ara yazzlen s la couleur tamellalt, les organisateurs s la couleur tarbiɛit. Donc, le sac-agi i d-tettwalim akkagi, wagi ad ttuferqen daxel-is les t-shirts akked wayen nniḍen. Yura s la date de l'événement daɣen. Donc, yecmet ad s-tefkeḍ i yiwen kan akkagi un t-shirt neɣ ad s-tefkeḍ lehdiya, ɛla xaṭer nezmer ad s-nsemmi tagi d lehdiya. Yecmet ad s-tefkeḍ kan akka deg ufus, neɣ, donc, nxemm-asen-d des sacs spécial, floquin s yisem n l'événement d la date-ines. Le dossard, wagi le dossard n tazzla. Donc, le dossard-agi ad t-awin inaddalen le jour de la compétition. Imi dagi, nekkni s iɛeggalen n la commission n lmaraṭun, nextar ad yili le numéro 114-agi. Nebɣa ad d asmekti kan, neɣ c'est un hommage i les 114 martyrs n taddart Iwaquren i merra. Donc, am akken teẓram, tesɛa 114 n ccahid. Donc, nextar i wakken ad yeḥḍer gar-aneɣ uduṣar-agi, le numéro 114. U nettmenni daɣen, wagi d amenni-nneɣ. Et pourquoi pas, ncallah ad yili d aduṣar-agi, 114-agi, ara irebḥen la course-agi n 2026. 114 d tarwiḥt i yeɣlin akken ass-agi ad nazzel, akken ass-agi ad d-nini mazal nella, akken ahat ass-agi nesɛa zzher nekkini akked kečč, a Mass, akked wigad yellan ɣer tmacinin ass-agi d inebgawen-nneɣ n lḥerma, ad d-nebded dagi, ad d-nemmeslay ɣef ccɣel-agi. Asteqsi-inu ɣef le rôle n sport deg la transmission n la mémoire collective et historique. Donc, d asteqsi lɛali, parce que yuɣ yakan nniɣ-d 6 mai 57 d yiwen n tarix yesseḥzanen ma t-id-imekti bnadem. Mais ass-agi nekni nebɣa ad t-nerr d tarix yessefraḥen. Donc, le rôle, le sport, neɣ n tazzla en général, neɣ les activités i nxeddem, notamment le sport. Donc, c'est un message, laxaṭer gar wul, neɣ gar lmux d le corps, ur mfaṣalen ara, ur friqen ara, laxaṭer d lmux i yettḥerriken lǧetta n bnadem. Nekni nettmenni, donc, s kra n win ay yazlen le 1er mai-agi 2026, dagi ɣur-neɣ deg Iwaquren, ad yazzel s ṛṛuḥ, neɣ s uxemmem, neɣ s lmux n 114 n ccahid yeɣlin di taddart-agi, neɣ umenyul n ccahid yeɣlin ɣef tmurt-agi i merra. Donc, ɣas akken d ṣṣeḥ d timerɣiwt, ɣas d lqerḥ i yellan, nekni on va essayer amek lqerḥ-nni ad t-nerr d lferḥ, ad t-nerr d tameɣra. Imi ass-agi le sport, notamment, ma nehḍer-d akkagi ɣef le sport-agi n tazzla, myal tamaḍt di Lezzayer neɣ myal tamaḍt di ddunit, ass-agi xeddmen les hommages, ama i ccuhada, ama i wigad iḍeḥḥan ɣef tmurt-agi, ttarran-asen l'hommage neɣ smektayen-ten-id s le sport, neɣ smektayen-ten-id, ma yella nessimẓi-d kan akka tamuɣli, s les activités am tigad-agi, notamment tazzla, imu neqqar le marathon. Tanemmirt a Maître, gar-aneɣ d kra n wussan kan, taddart n Rafur, tamellalt ma teɣli ur tettruẓu ara seg yimdanen ara d-yerzun. Akka i d-nenna, yal yiwen ad yeddem aduṣar, t-shirt, deg l'ambiance universelle, deg leqdic-ines, deg uheggi-ines. Amek tḥulfaḍ s leqdic-agi a Mass, ladɣa imi qrib, ilḥeq-d? Donc, nekni ad d-nini, nhegga, newjed, nessewjed, u ad d-iniɣ belli ama d Iwaquren neɣ ama d tudrin akk i ɣ-d-iḍewren, laxaṭer leqdic-agi d ṣṣeḥ, d nekni i t-ixedmen, mais yella-d uɛiwen n waṭas n tamiwin. Nekni jamais nugad, jamais nugad leqdic akken yebɣu yili. Ad ɛawdeɣ ad tt-id-smektiɣ, nekni ma s-nekker i ccɣel, nessenkar-as akken ilaq, mi ara nexdem ccɣel, nessizmir-as. D ṣṣeḥ, aheggi yewɛer, leqdic ẓẓay, meɛna negr-d tiɣri i myal yiwen, i myal yiwet i izemren ad d-yefk afus n tallelt i wakken ad yenǧeḥ ccɣel-agi, laxaṭer wagi d udem Iwaquren ara d-nesken ass n lǧemɛa, ncallah, di la place n 6 mai 57 di Rafur. Donc, nessaram di myal yiwen neɣ di myal yiwet ara d-yasen, ad d-yefk afus n lemɛawna. Nekkini neɣ nekkni s le comité d'organisation neɣ s tejmaɛit n Yeɣẓer Iwaquren neɣ s Iwaquren i merra. Donc, ad sen-nini i wigad ara d-yasen, lɛeslama-nwen, nhegga-yawen, nedma yes-wen, u tuɣem tannumi tettasem-d ar ɣur-neɣ, nesteṛḥib yes-wen, imi d akken on a essayé, aql-aɣ nettkemmil leqdic, mazal yettkemmil i wakken ad nwenneɛ, laxaṭer nekkni ma nexdem lḥaǧa nettyi dima, dima ad ticbiḥ, dima ad twenneɛ. Ncallah ad sen-yeɛjeb, ad yeɛjeb i myal yiwen, i myal yiwet ad d-yarzun ar ɣur-neɣ. Tanemmirt, le fait que nelḥeq-d ar la sixième édition, je suis sûre que yeɛjeb-asen yakan. Maître Taɣzuti, la présence d'un avocat, ama deg la vie quotidienne, deg la vie sociale, di le mouvement associatif, di tejmaɛit, di les clubs, di tudert n yal ass, di le marathon, nezmer ad tt-neffer belli c'est un avantage énorme. Anda imdanen xeddmen la consultation juridique, nekkni nesɛa un avocat parmi les organisateurs. Ahat le côté juridique n l'événement-agi, d la présence n l'avocat yessnen les lois, yeẓran d acu i ilaqen, d acu ilaqen ara. Meslay-aɣ-d ciṭuḥ ɣef le rapport avocat et organisateur et membre n tejmaɛit et président du club. Ṣaḥit, a Massa. D tidet, d tidet, nekkni tura nelḥeq-d s 2026, ulac d acu yettwaxdamen ara mbaɣir lqanun. Donc, ass-agi tura lɛebd yuɣal itett, yesnuffus, yettɛici, yettenkar, yeggan s lqanun. Donc, la présence d'un avocat neɣ la présence n lqanun di temsal i d-icudden ar tudert n lɛebd n yal ass, elle est très importante. Parce que tura, ur tsemmeḥ ara tagnit, ur tsemmeḥ ara i lɣelṭa. Ur tsemmeḥ ara i lɣelṭa, ad d-iniɣ lɣelṭa, ça veut dire ara ixalfen leqwanen, neɣ leqwanen n ddula, neɣ leqwanen d'une manière générale. Donc, il y a des choses qui sont importantes, ma nehder-d kan akkagi di lmaraṭun-agi neɣ deg waddal-nneɣ. Le marathon d'abord, laqent-as les autorisations, laq-as l'assurance i les athlètes, laq-ak l'accord des officiels. Donc, tigad-agi akk d timsal balak ur tent-yettwali ara lɛebd akka s berra, mais di lqanun, c'est très important ad ilint akk tigad-agi, laxaṭer lḥaǧa tamecṭuḥt ara d-yeḍrun balak lɛebd kan akkagi s leɛqel-is ur yettwellih ara d akken balak ilaq ara d-yili akkenni, neɣ lqanun yenna-d memnuɛ ad tili akkenni, mais akken i qqaren, lqanun la yeḥmi lmuɣfalin, parce que les erreurs ttilint-d asmi ara tili tleḥḥu tegnit ulac fell-as, kullec ileḥḥu, ulac amuckel. Mais lukan ad d-yeḍru umuckel d amecṭuḥ, ad d-iban belli ziɣenna mačči akken i ilaq, ziɣenna ilaq ad txedmeḍ ta, ziɣenna lqanun yenna-d akka. Donc, aseḥbiber i wannect-agi akk, zemreɣ ad d-iniɣ oui, c'est une richesse, imi tajmaɛit tesɛa un avocat, neɣ le club yesɛa un avocat, neɣ leqdic-agi merra yesɛa un avocat. Donc, nekkini neɣ wigad yellan yid-i, nesseḥbibir à chaque fois, neqqar-d d akken ur nxeddem ara lḥaǧa ara yeffɣen i lqanun. Certes que c'est pas l'occasion bac ad ndétailler d acu i ilaqen akk i wannect-agi, mais bɣiɣ kan le message, c'est que ilaq ad teḥṣum ayen akk yettwaxdamen di leqdicat-agi, yettwaxdam dans un cadre juridique bien structuré. Tanemmirt a Maître. Lukan ad nesteqsi, le plus beau métier n Maître Taɣzuti, entre l'avocat, le président d'un club, le membre n tejmaɛit, j'oserais dire belli c'est le père de famille, le plus beau métier. Un père de famille, ahat iwumi ixuṣṣ waṭas n lweqt, amdan iqeddcen akkagi, on devine bien évidemment belli yečča lḥeqq n twacult-is. Ahat ass-agi d tagnit ad ten-id-iḥell ciṭuḥ, neɣ ad asen-yefk awal n tayri, n tebɣest i twacult-is, ladɣa imi aṭas n lweqt i sen-yečča. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a Mass, wellah. Ugadeɣ ad d-rreɣ ɣef useqsi-agi, ad ten-tuciɣ akteṛ, neɣ ad ten-jerḥeɣ akteṛ. Mais bon, kɛad, c'est l'occasion. Ilaq ad teḥṣum, aql-aɣ di la sixième édition, man lmaraṭun, ad teḥṣum belli arraw-iw jamais walan ula yiwen n lmaraṭun. Je suis un président de club, ad teḥṣum belli arraw-iw jamais walan ula yiwen n lmatch. Autant que c'est un membre n tejmaɛit, aṭas n leqdicat, ama di l'Étoile, ama dagi deg udrar, jamais assistin ula yiwen. Annect-agi akk mačči d alummu, mais Allah ɣaleb. Akka i s-d-yiwi i win ixeddmen f la société, i win ixeddmen di le bénévolat. Donc, nekkini ass-agi, c'est l'occasion-agi, ad sen-iniɣ, semḥet-iyi aṭas, aṭas. Balak sxaṣṣeɣ-awen, yella deg wacu i d-ixuṣṣa. Mais ma yettuɣal lxir, ncallah ad aɣ-yuɣal lxir autrement. Ma yella ur walan ara tikkelt-agi, ncallah tikkelt nniḍen ad walin. Mais je vais faire de mon mieux, tikkelt-agi ilaq ad ḥeḍren. Quelque part, deg walbeɛḍ n tɣemmar, ikessar di Rafur, syagi seg udrar n Yiwaquren d akessar. Ɣas ur ten-ssineɣ ara, meɛna ẓriɣ belli llan sin warrac imecṭaḥ, akka a Maître? Tlata s teɣzi leɛmur-nsen akked yiwet n tmeṭṭut tafeḥlit, qui sont fiers d'avoir un papa super-héros am keččini. Ad d-ikteṛ Ṛebbi si tmital-ik d yemdanen iqeddcen i wayen lɛali. Lɛerc Iwaquren yeḥwaǧ-ik. Tqeddceḍ, lxir ad ak-yuɣal deg warraw-ik, s uzekka ad zuxxen, d wihin i d baba. Newweḍ-d ɣer taggara, malheureusement. Maître Taɣzuti, awal-ik n taggara. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, Massa, ɣef tinnubga-agi. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa i merra ɣef le plateau-agi. Ad wen-d-iniɣ tagi, c'est une occasion en or i wakken ad d-greɣ tiɣri i myal yiwen, i myal yiwet i izemren ad ɣ-d-yefk afus n tallelt i wakken ad yenǧeḥ leqdic-agi. Ad d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i merra i wigad iqeddcen yid-i yakan. Malheureusement, mačči d yiwen akken ad d-nini s yisem-is bac ur yeččeḥ ara fell-aneɣ win ur d-nuddir ara isem-is. Ad d-iniɣ, ɛṭihum ṣṣeḥḥa i merra Iwaquren yesɛan tismin ɣef taddart-nsen, xeddmen ayen ilhan. Ad s-iniɣ ɛṭik ṣṣeḥḥa i myal yiwen di rebɛa tɣemmar n ddunit i mazal ixeddem, yumen d akken yella le bénévolat, yella uxeddim n lxir, u ncallah ad as-ittuɣal di lxir, u ayen ilhan ur yesɛi wara tilas. Tanemmirt tameqqrant, yella-d yid-neɣ Maître Taɣzuti, yiwen gar yimdanen i iheggan le semi-marathon Iwaquren, d amastan, c'est un avocat, président le club olympique Raffour. Ma yella di la loi neqqar innocent jusqu'à preuve du contraire, le semi-marathon Iwaquren est réussi jusqu'à preuve du contraire. Tanemmirt i Tigayin Mesɛud yellan ɣer tmacinin.